Flyover start ready. Elle est bien branchée. On va faire un temps là. Il a pris. Lap 1. 17.3 seconds. À 17,392. Il faut gagner du temps à la sortie de la dernière. Lap 2. New fastest lap. 15.5 seconds. Tu peux gagner du temps à la sortie de la dernière guette.